Ttwalim aql-aɣ di tlemmast n temdint n Tizi Wezzu, anda d-ffɣen lɣaci i tikkelt nniḍen, Ficṭin, imi tarbaɛt taɣelnawt n tmurt n Lezzayer, taqbuct, la Coupe Arabe, akka ttwalim, ffɣen-d s waṭas ar dagi. Ttṛaǧuɣ ma d-ikcem wabɛaḍ. Ttwalim daxel i tlemmast n temdint, aṭas n lɣaci d-yeffɣen. Init-iyi-d ma yetteffeɣ ṣṣut neɣ xaṭi. Est-ce que vous m'entendez? Est-ce que tsellem-iyi-d? Init-iyi-d ma yetteffeɣ ṣṣut mliḥ neɣ xaṭi. Ka tettwalim kan drapeau palestinien. Maɛlic ad d-yeddu? Neɣ ma maɛlic? Maɛlic ad t-id-ṣewwreɣ? Ya Rebbi, tfeḍḍel. A ṣṣeḥḥa. I ṣṣeḥḥa. Bonjour. Ça va? Content? Tura dagi yettḥadar aqejjar. Yiwen ilaq ad yettḥadar iqejjaren-is. Akken teẓram terbeḥ tamurt n Lezzayer, teɣleb tamurt n Tunes, sin yiswiyen ɣer ulac. En finale, la première édition de la Coupe arabe. Yiwen qrib yeṭṭerkeḍ ukerrus dihin. Nqerreb ar dihin. Hein ? Ça va. Indépendant. Yeqwa ddḥis. Ad twalim, la jeunesse en liesse. La jeunesse en liesse, dagi di Tizi Uzzu, ferḥen, ffɣen-d. Ffɣen-d ad ficṭin. Tamurt n Lezzayer tewwi la coupe arabe FIFA i d-heggan i tikkelt tamezwarut di Qatar. Mbeɛd mi tilimini aṭas n trebbuyaɛ, gar-asent tineggura kan le Qatar, le Maroc, anta tayeḍ nniḍen akked Tunes. Donc, voilà. Zeɛma tzemrem ad iyi-d-tinim kan ṣṣut ma yetteffɣen neɣ xaṭi. Bɣiɣ ad ẓreɣ ad iyi-d-tinim le Top Chat ma yella yetteffɣen ṣṣut neɣ xaṭi. Inwet-iyi-d ma yella ṣṣut yetteffɣen. Voilà. Inwet-iyi-d ṣṣut. Est-ce que tsellem-iyi-d? La jeunesse. Le Le son, est-ce que vous m'entendez ? Le son, le son. Est-ce que vous m'entendez ? Akka ttwalim, ferḥen, ferḥen les supporters. Ferḥen Yizzayriyen, terbeḥ terbaɛt taɣelnawt tmurt n Lezzayer la Coupe arabe FIFA. Ffɣen-d akkit. Ffɣen-d ar berra. Ffɣen-d ar berra bac ad d-beggnen lferḥ-nsen. Akka tettwalim. F ikumyan, f kul ḥaǧa. Mais vous êtes dangereux parfois.